اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. كان النبي صلى الله عليه وسلم يطوف في الكعبة، فرأى أعرابيا يطوف بها ويقول: يا كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين. أقول داعيا ومتضرعا إليه سبحانه وتعالى: اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. آمين يا مجيب السائلين. Sè abdhina amolja'aghin para ulama, para masyayikh, khususèpon Kiai Ruslan Ar-Rasyidi, salèrana sè molja Kiai Haji Ahmad Hafaz Syakur, salèrana sè molja Kiai Haji Hasan Basri, wa man ma'ahum minal ulama, jhughânan yang terhormat Ketua Takmir Masjid Al-Munir beserta sadhâjâ kepengurusannèpon, sè malem arè samangkèn menjadi pemrakarsa dhâri acara peringatan Tahun Baru Islam 1445 Hijriah. Sè molja Bapak Kapala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sè molja sadhâjâ ketua-ketua kelompok Jamsil, tor sadhâjâ para pecinta Nabi, para pecinta Rasul yang tergabung dalam kelompok Jamsil, sè malar moghâ terrosa istiqomah, malar moghâ terrosa èsèlènè barokah, malar moghâ terrosa èsèlènè rahmat, bân malar moghâ sadhâjâ omorra sareng Allah Ta'ala èdhâddhiyâghiyâ omor sè lanjhâng tapè lebur ibadah dâ' ka Allah. Amin. Partama-tama, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan amojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah, karna malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan ghi' pagghun èparèngè kasèhatan. Kaulâ ajunan ghi' pagghun lanjhâng omor. Malar moghâ lanjhângnga omor abâ', sèhatta abâ', tettep kaangghuy awwal tojjhuwân kaulâ bân ajunan ècèpta'aghi. Ponapa ècèpta'aghi kaulâ bân ajunan? Khuliqna lil ibadah, la li ghairihi. Kita itu dicipta oleh Allah semata-mata untuk beribadah, mengabdi kepada Allah, bukan untuk lainnya ibadah. Lar moghâ kaulâ bân ajunan terrosa kaangghuy lebur ibadah, la li ghairiha, bukan untuk selain ibadah. Para rabu, hijrah, dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "La hijrata ba'dal fathi." Hijrah itu sudah tidak ada lagi setelah Fathu Mekkah. Penaklukan kota Mekkah. Dhâddhi, nalèkana Mekkah ka'dinto ditaklukkan oleh orang Islam, maka tidak ada lagi hijrah. Tapi apa kaulâ bân ajunan ma' memperingati tahun baru Islam hijrah? Ka'dinto kaangghuy mempelajari spirit Nabi, spirit perjuangan Nabi, napa tojjhuna Nabi, napa himmana Nabi, sampè' berjuang è jhâlân Allah. Malar moghâ kaulâ ajunan ter bisa nèro, walau ta' pol. Amin. Mon langsung mon ngoca' pol, malarat. Malarat. Ma' malarat, yâ. Kanjeng Nabi ka'dinto sareng rajina Khadijah binta Khuwailid, sadhâjâ dhunnyana èbâghi kaangghuy aghâma. Mon bâ'-abâ'ân, saparapat dhunnya èbâghi ka aghâma. Mon saparapat. Bhender? Ka'dinto sadhâjâ. Bânnè ghun dhunnya malolo, bhâdhân, nyabâ, sadhâjâna èbâghi kaangghuy aghâma. Padahal Ghustè Kanjeng Nabi la ollè jaminan maso' sowarghâ. Nabi ghi' ta' alako dhusa la èsapora. "Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Èsapora dhusa. Apa yang telah lalu dan apa yang akan datang. Yang telah lalu, sè la rè-marè, bân sè bhâkal dâteng. Ghi' ta' alako la èsapora kaadâ'. Padahal Nabi pajhât la ta' andi' dhusa. Nabi nèka maksum. Bânnè nyamana maksum. Maksum ka'dinto jaminan. Maksum panèka èpasalamet dâri dhusa. Tapè jhughân maksum èpasalamet dâri kajahadânna orèng. "Wallahu ya'simuka minan nas." Maksum. Lah, Nabi Muhammad ka'dinto para rabu maksum. Dijaga oleh Allah. Ta' alako dhusa. Ta' alako kalakowan sè dhârâka dâ' ajunanèpon Allah, èjamin sareng Allah. Dhusa sè talèbât èsapora bân sè bhâkal dâteng èsapora. Nèka jaminan. Kaulâ bân sampèyan sampè' mangkèn ghi' tadâ' kabhâr. Adâ' kabhâr ponapa, ngghi? Èsapora napa enten? Tadâ' kabhâr. Mangkana kaulâ bân sampèyan malem arè mangkèn torè maca istighfar du kalè. Astaghfirullah Rabbal baraya. Bareng-bareng. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilma, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Sekali lagi, astaghfirullah. Astaghfirullah. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan. Mulai jân tajem sekalian. Bâgiyân tello kalè. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah. minal. ووفقني عملا صالحا. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan pola bisa nèro dhâri sakonè' parjuwangan dhâri Ghustè Kanjeng Nabi. Pon. Kira-kira makna hijrah untuk kita itu apa? Kaulâ san èmot ka panèka, para tarètan, dhimèn bâdâ sakalompo' orèng acabis. Acabis para rabu dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adhâbu sapanèka, "Ya Rasulullah, ausini." Nabi, parèngè wasiyat dân kaulâ. Ponapa sè padhiyâ burughân ka abdhina, bi' abdhina èlakona? Apa kata Nabi? "Uhjuri al-ma'asiyah, fa innaha afdalul hijrah." Kanjeng Nabi adhâbu ka Ummu Anas, nèka orèng binè', "Uhjuri, sèngghâi ghi' biyân, al-ma'asiyah, maksiat-maksiat. Fa innaha afdalul hijrah, karna saongghuna nyèngghâ dhâri maksiat ghânèka palèng otamana hijrah." Dhâddhi, mon hijrah dhâri Mekkah ka Madinah, la tadâ' polè. Dhâddhi, adâ', mon ghun ngallè kennengngan, bâdâ. Dhâri Jalbudan ka Rubaru, dhâri Kanto ka Jember, ghuru ngallè nyaman. Enga' ghulâ mangkèn, hijrah. Ghulâ hijrah du kalè molaè ghellâ'. Dhâri Compo' ka Gili Raja, pas ka Kanto. Dhâddhi ghulâ nèka ghi' awelleng sanèka. Ètambu omba' molaè ghellâ'. Nèka ghulâ mangkèn palèng hijrah ka ka'dinto. Nah, kaulâ bân panjhennengngan para tarètan, hijrah dhâri maksiat, nyèngghâi maksiat, panèka palèng otamana hijrah. Saamponna hijrahnya Nabi dhâri Mekkah ka Madinah. Coba kèr-pèkkèr. Kalimat nèka luar biasa. Anapa, Kè Muslim? Hijrana dhâri Mekkah ka Madinah panèka ta' ghâmpang. Èbâng-tabâng moso. Dhunnya sè la bâdâ nèng è Mekkah èdina. Masa' pas nyambi atoko ka Madinah? Masa' pas boyongnga? Mangkana orèng-orèng Muhajirin ka'dinto dhimèn ètolong bân Ansor. Bilâ ta' andi' kalakowan sareng orèng Ansor èberri', Pak. Bilâ ta' andi' compo' langsung èberri', Pak. Nèka tarètan nga' nèka ongghu. Ghulâ ghi' ta' toman mangghi nèka tarètan bhunten. Dhâddhi, ompama bâdâ tarètan sè padâ Islam, pas ètanya'aghi, "Empèyan andi' kalakowan, tarètan?" "Bhunten, andi' ghulâ lakonè, ta' nemmo ghulâ." Mon notop lakona orèng, bânnya'. Bânnè aberri' kalakowan ka orèng, notop lakona. Contona ponapa? Aghâbây arghâ sè mabâ'ân èkassa molaè bangkrut. Bâdâ. Sip. Berarti nèka bukan pepesan kosong, tapi ternyata terjadi di lapangan. Kaulâ matora, ambuin. Empèyan makè la jhâjhâ mangkèn, kèng mon ollèna notop kalakowanna orèng, nèka para rabu èngghi mangkèn jhâjhâ, kèng sènga' entar ghu'-lagghu' ghi. Tapè sè koca' notop lakona orèng nèka mènabi urusan, mon urusan akhèrat, adâ' notop. Dimma ma' bâdâ urusan akhèrat notop? Conto, tahajjud sè dhissa bi' engko' ètotopa. Tadâ'. Pasana sè dhissa ro lebur apasa bi' engko' èsèhèra. Adâ'. Paham? Kèng mon sanèka, tokonè dhissa ro empa ta' pajuwâ. Bâdâ. Oh, bânnya', aduh, bânnya'. Nèka dhâ' bhunten. Kalakowan sè èsèrom bi' engko' empa macetta, bânnya'. Bhender? Nèka pon urusan dhunnya nèka. Jung-ejjungan, ghâ'-ghâghâ'ân, wat-ghâwatan. Ghâbây napa wat-ghâwatan? Ghâbây napa jung-ejjungan? Jhâ' padâ ta' ollè napa. Jhâ' ghu'-lagghu' ghulâ bân sampèyan nèka para rabu. Titel terakhir adalah almarhum. La pakellar andi' titel akademik, profesor, doktor, SH, MA, MPDI, MI, ma' MI polè. MTS, MA. Nèka para rabu la rampèt titel sampèyan. Ghu'-lagghu' titel terakhir, almarhum. Telah meninggal dunia dengan tenang, tak buk-gelubuk. Jamsil panèka malar moghâ maso' ka dhâbu sè ghi' bhuru. Sè asal lebur maksiat, mangkèn lebur ka pangajiân. Amin. Sè asal bâri'-bâri'na ka'dinto segghut loppa ka Allah, mangkèn asambhung bân Allah. Amin. Sè asal ta' patè cinta ka Rasulullah, samangkèn molaè cinta ka Rasulullah. Èsempo sareng Kè Hasan Basri, èmaosaghi shalawat aghâ' ghellâ', sep-nyerressep ka kaulâ bân panjhennengngan, èpahami bi' kaulâ bân panjhennengngan, sè kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto pas lebur ka Rasulullah. Mangkana moghâ ètontona langsung bân Rasulullah. Amin. Mangkana bâdâ dhâbu, tarètan. Napa dhâbuna? Bilâ neng akhir zaman la ta' patè mangghi mursyidan kamila. Bilâ neng akhir zaman nèka ampon la ta' mangghi mursyid yang sempurna, mon ghun nyama mursyid bânnya'. Muhammad Mursyid bânnya'. Tapè mursyid panèka ghuru atè. Nèka mursyidnya. Ghuru atè, ghuru dzikir, sè ngaterraghiyâ dâ' ka Allah bân ka Rasulullah. Mon la ta' mangghi sè samporna neng akhir zaman, la salbut ampon kabâdâ'ân, maka kaulâ bân panjhennengngan èpakon nyarè mursyid sè samporna. Sèra? Shalawat. Palebur maos shalawat. Bâdâ pertanyaan, aponapa orèng lebur ka shalawat ka'dinto ma' èsebbhut mangghi mursyid? Ma' pas shalawat èangghep mursyid? Karna mon lebur maos shalawat, ca'èpon, orèng akapanèka mènabi alakowa sè tana ta' ghenna, èpaburung bân Allah barokana shalawat. Èpaburung, seakan-akan ètonton. Apa polè bâdâ shalawat khusus, ma'? Shalawat panèka pajhât la pèntana, "Wa jama' baini wa bainahu, kama jama'ta bainar ruh wan nafsi, dhahiran wa batinan, yaqdhatan wa manaman." Ya Allah, pakompollaghi abdhina sareng Nabbhi Muhammad, akadhiyâ akompola bhâdhân bân erroh, ta' tomana pèsa. Dhahiran wa batinan, secara dhahir bân bhâten. Yaqdhatan wa manama, jâgâ dâri tèdung maupun parappa'na ngèdhâ, sènga' jhâ' papèsa'aghi bân Nabbhi Muhammad. Allah. "Waj'alhu ya Rabbi ruhan li dzati min jami'il wujuh fid dunya." Ya Allah, dhâddhiyâghi Nabbhi Muhammad ka'dinto sebagai ruh yang menggerakkan bhâdhân kaulâ panèka. Ruhnya adalah Nabi Muhammad. Pakowa kobâsa para rabu. Mon errohna adalah Nabi Muhammad. Nafasnya adalah nafas Nabi Muhammad. Kobâsa. Malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan sapanèka. Arapa, ro? Kata apa olar? Keddhâl. Oh, kata. Kaulâ mon pangajiân, mon bâdâ binè'an bân lakè'an, olar entar ka binè'an. Kata entar ka binè'an, keddhâl entar ka binè'an. Ma' ta' ghellem ka lakè'an. Apa kèng polana tako' ka olar, ra? Entar ka binè'an èangghep bâdâ kennengnga, ra. Allah. Gimana? Buru kata'an pon, Bu'? Sip. Pon la soro ondur ka ta' kennengngan. Jhâ' ma' cè' tao nyarè kennengngan. Lanjut, ghi? Lanjut. Pas sampèyan mangoca', èngghi, Kèyaè, ghi' bhuru bâdâ bahasa palèng otamana hijrah. Ah, mantar kalakè'an la. Ay, mantar ka engko' rèya. Mara dâna', dâna', dâna'. Allah. Alhamdulillah, ya, mara. Aduh. Kata', wah, ngan noro' ngajhi kèya. Ghulâ onèng pangajiân è Jember bânnya'. Kalowar, pa', bânnya', koak, koak, sènè, ngajhi kèya. Onèng ghulâ ngèssè pangajiân neng Terasa, napa? Tèkos kalowar kabbhi. Jâ-rajâ tèkos, ah. Nèka kata. Apa kok kèng jhât sapopona? Sè segghut ghulâ orèng ta' patè sehat akal kassa. Mon ghulâ bâdâ pangajiân, la entar sènè. Berarti padâ sanga'an bân ghulâ nèka. Padâ ta' èdhep. Pon, lanjut, ghi. Bilâ marè, ambu ta' kata, ambu ghâllu. Toju'. Pon. Ghi, Kè Musleh. Hijrah dâri Mekkah Madinah ka'dinto kan jhâu. Èngghi. Kan ratusan kilometer. Èngghi. Kan abit sè dâpa' ka Madinah. Èngghi. Perjuangan tè-patèyan. Èngghi. Aponapa, Kè Musleh? Ma' Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon asèngghâin maksiat ma' palèng otamana hijrah." Otamana hijrah. Anapa? Karena terus terang, para tarètan, ngèngghâin maksiat nèka lebbi berrâ' katèmbhâng perrang. Paham? Ngèngghâin maksiat nèka palèng berrâ' tèmbhâng perrang. Anapa? Karena ghulâ bân sampèyan mon sakalè alako maksiat, bhâkal ècapo'a panyakèt ketagihan. Rebbhu'ân du'uman. Ketua kelompok rebbhu'ân du'uman. Cè' griduna. Dia ghi. Ketagihan. Mon ca'èpon orèng Jhelbudhân, mato, bhender? Mato. Empèyan alako maksiat napa bhâi, nèka mon èrot-torot mato. Maèlang mato, maèlang ketagihan, berrâ', ya. Berrâ'. Jhâ' la mato. Bhender. Padâna panjhennengngan la lebur ka roko'. Makè ghulâ ghi padâna, kèng ghulâ ta' mato. Empèyan mato. Saarè lèma pak. Oh, bâdâ. È Mekkasân bâdâ saarè bâllung eppak. Bâdâ. Bâdâ. Rowa mon pasa'an, bulân Ramadan, sè kasossa, sè èkèngaè bânnè nasè'. Dhâddhi mon buka'an, langsung kor la marè asalurut ngènom sakonè', mettè', Pa', tadâ'âr, dhessè. Èlang pelengngen nèko. Ghânèka ta' ambu, Ka', ghun istirahat saarè. Pelengngen. Bhender. Napa polè pahala ko maksiat? Maksiat manèka rata-rata nyaman, cocok ka èbher. Betul, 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 betul. Sè laèn apasa, ta' apasa. Cocok ta' cocok ka èbher? Cocok. Lu jhâ' salaèn lapar, wah, bân dhibi' kennyang. Cocok. Hah? Sè positif. Apa acaran? Cocok ta' cocok ka èbher? Apa cocok? Èsambi ketteng-petteng apa èsèyom? Cocok ta' cocok? Apa cocok? Arè nè, arè dât-ngodât narè, jhâ' wah jâwâb cè' ranyèngnga. Positif? Positif. Polana ghi' ta' èkabin. San la èkabin, ya Allah. Sella andi' ana' duwâ', dâ' rassana. Èlang dâ' emma, ta' iyâ? Jhâ' la dhâ-padâ. Bhender? Dhâddhi setrum la ta' patè bâdâ. Mo' konslet. Konslet can sè budi. Can bârgiyân penerbang konslet itu. Wong mon ghi' apacaran jhâreng ghi' ta' èkaandi', ghi' ta' èkabin. Wah, bânnè la. Ghân negghu' tanang bhâi, gret iku. Aghâret, aghâret. Iyâ. Aghâret, aghâret iku. Apa? Bo, malarat, malarat. Bo, sèra nèka bâgiyân napa nèka? Iki Habib. Vokal, Bib, sini, Bib. Sini, Bib. Allahu Akbar. Habib umur berapa? Umur 10 nèka. Allah. Ya, Bib. Enten, enten. Tikel, tikel. Enten, ya Allah. Angghuy sampèyan, Bib. Angghuy sampèyan. Enten. Apa, apa? Mèlè jhân ghântheng sampèyan. Mèlè jhân ghântheng. Apa? Lagi, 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 lagi. Ampon, pedhot, pedhot, pedhot. Shalawat. Èghâl. Èngghi. Èngghi, kalangkong, kalangkong. Sè ngalabu ècapo' aghâret. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto. Angghuy mon entara maca shalawat, kaulâ mèlè mèlo ghânjhârânna. Terrom, ya. Boh, ngabiya bârâmpa mon paèdu ontongè, Bang. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi ngèrèng, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto sabisa mungkin nyèngghâi ma'siyat, malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè paraddhu dâ' ajunanèpon Allah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Wa hafidhi 'alal faraid. Dhâbuna beliau, dhâbuna Rasulullah ka Ummu Anas, "Jâgâ kawâjibhân-kawâjibhân. Fardhu-fardhu, sènga' jâgâ, lakonè. Jâgâ, lakonè. Jhâ' ambu. Fa innahu afdhalul jihad." Ajâgâ kawâjibhân jârèya, ajâgâ kawâjibhân ghânèka, dhâbuna Kanjeng Nabi, afdhalul jihad, palèng otamana aperrang è jhâlân Allah. Nèka bâdâ masjid, nè. Sè tatangghâ bân kanto kaulâ ta' matora ka anggota, nèka jhâu, nè, wah, entara ka masjid ka kanto. Ya, bâdâ di Batuan, bâdâ di Manding, di kamma, wah, entara masjid kanto, jhâu ghâllu. Kaulâ matora ka sè bâgiyân ka tatangghâ bân kanto. Sè palèng èpatoro' sareng Ghustè Kanjeng Nabi terutama adalah orang-orang yang bertetangga dengan masjid. Ta' patot èkaandi' orèng sè atatangghâ bân masjid asholat kecuali bâdâ è dâlem masjid. Ta' patot. Dhâddhi sampèyan pas ngoca', "Ta' la dhâ-padâ." Ya ta' padâ. Ya è masjid bân bânnè è masjid. Nèka masjid panèka adalah pusat. Pusat ponapa? Pusat pertemuan antara orang Islam. Mangkana bâdâ dhâbu neng kètab-kètab, sampèyan mènabi maso' ka masjid, pas asalaman, ya ulang, asalaman, berarti sampèyan padâ tamaso' ka è dâlem hadis. Bilâ bâdâ duwâ' orèng Islam tatemmo pas asalaman, maka dhusana jiyâ ronto. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ronto dhusana, ghâgghâr dhusana, salama orèng ghânèka ghi' ta' apèsa. Salama orèng nèka ghi' ta' apèsa, lobâr dhusana. Mangkana empèyan, ghulâ mènta tolong, wahai anggota Jamsil, empèyan makè la kennal, tapè kan ta' tatemmo bân arè bân satarètanan. Bilâ dâpa', nèka ta' langkong, sasempatta asalaman. Musafahah, asalaman. Iyâ, bânnè sè apolong pikep rowa, yu. Sè ta' padâ kodhungnga jârèya. Jhâreng nèka bisa positif, bisa negatif nèka. Asaragam nèka. Positibbhâ malè ta' èlang, negatibbhâ jung-ejjungan. Seragam dhung pan-mapanan. Wet-ghâwedhân. Mon-semmonan. Ambuwi. Bhender? Tarèng ranyèng berarti ongghuwân. Empèyan bilâ maso' ka Jamsil, asaragam napa'a bhâi la satarètanan. Bhender? Nyo'-nyo' sèttong, nyo'-nyo' kabbhi, sakè' sèttong, sakè' kabbhi, bhunga sèttong, bhunga kabbhi, ojhân, becca sèttong, becca kabbhi. Jelas? Ghu'-lagghu' salamet sèttong, salamet kabbhi. Enten ghulâ ta' matora, palang sèttong, palang kabbhi. Anapa? Ta' kèra palang, karena nèka bânnè urusan maksiat, tapè nèka adalah urusan akhirat. Insyaallah, salamet sèttong, salamet kabbhi. Ètoronè barokah sèttong, barokah kabbhi. Kan ghulâ bhunga, bâdâ kagiatan nga' ka'dinto. Poko' ghulâ, kè. Bânnè kèng urusan ghulâ terro èonjhâng ka'dinto. Bhunten. La bânnya' ghulâ onjhângan. Bhungana ghulâ bân, enten, yu. Ghulâ jhâ' sakèngnga paburung pangajiân. Poko' bisa tèdung, yu. Billahi. Mon bilân ghulâ ghi' lambâ' ghi' buru-buru lebur apidato, ro. Ngarep onjhângan. Mon mangkèn ngarep paburungan. Mon bâdâ maburung sèttong, senneng talèbât. Fuh, ada waktu untuk keluarga, sanèka. Ongghuwân. Kan mangkèn bilâ segghut. Nelpon, ghuru ngarep èpaburung. Kèng tapè bhunten ta' èpaburung. Mon parlo ètambâ'ân bân orèng. Èngghi, bânnè ghun ghulâ, ghulâ bânnè ngarep onjhângan, terro èonjhângan Jamsil, bhunten. Kèng bhungana ghulâ salaku padâ satarètanan padâ Islamma. Ghulâ cè' bhungana bâdâ kompolan enga' panèka. Senneng talèbât, ta' nèng porobân napa. Anapa para rabu? Karena bâdâna Jamsil panèka para rabu nyita bâkto ghulâ bân sampèyan alako dhusa. Nyita alako dhusa. Dhâddhi mon ghellâ' mangkat dâri kol 7, sampè' mangkèn nèka ampon jam 22.45, 10 malem 45, para' kol 11 malem. Nèka ghi' ta' alako maksiat sakalè. Bhender? Dhâddhi mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan èokom bân Jamsil. Èokom, èkalènthong, dâremma sè malolo alakowa ibadah. Masya Allah. Luar biasa. Malemma bâdâ? Ada, ada malemma. Èngghi, bu, wah, bân malem nè. Lagghu' malem polè. Ada. Senin. Iyâ, mayu Senin. Senin. Malem Selasa. Malem Selasa. È kamma? Oh, è Beringin. Masya Allah, la bâdâ polè. Sèra pangajina sèra? Kè Rasyid. Oke, alhamdulillah. Mandhâr sehat, Kè. Mandhâr sempat malolo alako kabhâghusân sampèyan. Mon sampèyan ghun nyong-ronyo sakonè', ja ka ja. Embiyan mangkèn nèka dhâddhi orèng, ca'èpon Kè Sattar ghâruwa, orèng ba, ba, ba. Orèng ba, ba, ba. Polana toju' è bâbâ. Tapè hakèkat embiyan toju' è ba, ba, ba panèka èpatèngghi dârâjhât embiyan. Tèngghi dârâjhât embiyan. Apa? Ta' ngèdhing kabhâr embiyan, jhâ' sè morok bân sè ngèdhingngaghi padâ ghânjhârânna. Kaulâ sè morok nèka, embiyan sè ghun ngèdhingngaghi, arè padâ ghânjhârânna. Ta' panyamanan embiyan tèmbhâng kaulâ. Sè lesso ghulâ. Sè nyarè bahan ghulâ. Sè mangkat sè jhâu ghulâ. Ih, ghânjhârânna padâ. Senneng ta' senneng, sampèyan? Mon ta' senneng nèka, ta' sangsara ghâllu, sampèyan. Sampèyan è bâbâ sambi berkail-kail. Sambi ngakan rojhâk, terros-terros. Sambi ngakan pentol, pas ghânjhârânna dhâ-padhâ. Fil ajri sawa. Ghânjhârânna padâ. Ma' padâ, kè? Iyâ, jhâ' padâ nyarè èlmo. Ghulâ mangkèn panèka morok semata-mata padâ nyarè èlmo. Polana ghulâ ollè ajhâr. Sampèyan jhughân ngajhi ka dân ghulâ padâ nyarè èlmo. Dhâddhi karna urusan padâ èlmo, panèka para rabu, dhâ-padhâ, Pa', ghânjhârânna. Orèng sè lebur nyarè èlmo, berarti enga' ka jhâlânna ka sowarghâ. "Wa man nasiya talabal ilmi, faqad nasiya tariqal jannah." Sapa orèng sè kaloppaè nyarè èlmo, berarti kaloppaè ka jhâlânna sowarghâ. Mon la kaloppaè, posang. Jhâ' sowarghâ adâ' Google Map, Pa'. Ma' dhâddhi ka sowarghâ padâ Sherlock, ka. Jhâ' rèng Sherlock bhâi ka jhelbudhân posang. 500 meter belok kiri, kobhurân, Pa'. Bo, kobhurân, Pa', ghulâ segghun nganèka. Kan èghâbây ghâjâ' nèng HP bâ'na kana'. 500 meter belok kanan, rumah janda, kan nèko, ah. Kan èghâbây ghâjâ', ghuru, ah. Karna molan posang malolo. Ta' patè sèpat, tan, ghuru. Google Map, ghuru. Pas tolèsanna, mengambil jalan tercepat. Yâ, pè'-copè' sè dâ' iyâ rowa tercepat. La so'-maso' nèng ghir-pèngghir songay apa rowa? Jhâ' rèng tercepat. Èngghi, posang. Mon bi' ghulâ kadhâng nyam-ngaranyam ghulâ. Jhâ' la nyam-ngaranyam rèya, bi' ghulâ. Posang rèya. Ghulâ konjhângan ka Moncar, pas pamaso' ka kobhurân. Belok kanan, kanan dâ' emma rèya, bi' ghulâ. Jhâ' yâ kobhurân, pamaso' ka kobhurân. Ghulâ keriduan Google Map, ta' rèng sè ghilâ kan ghulâ. Jhâ' Google Map koro komputer bi' ghulâ ghighiri. Kan berarti ghulâ sè ta' bârâs. Ayo masjid, jâgâ pamakmor nèka. Malar moghâ terrosa makmor. Masjiddhâ mapan. Mangkèn la bâdâ errohna masjid nèka. Anapa? Mabâdâ kegiatan. Artinya bâdâ rohnya. Karena masjid nèka dimakmurkan bukan hanya sholat berjamaah, tapi juga untuk kegiatan-kegiatan keagamaan. Kan kalimat dengan nèka. Kalimat bahwa, "Walaisat imaratul masajid bibina'iha wa tasyayyudiha faqat." Memakmurkan masjid itu bukan hanya memperkuat bangunan masjid. Walakinnal imarah, akan tetapi memakmurkan masjid itu bis-sholati fiha, as-sholat berjamaah di dalam masjid. Tong. Wa ja'liha wahatan lil aminin, adhâddhiyâghi masjid jhughân sebagai tempat sè aman bân nyaman èkaandi' orèng sè ta' andi' masalah. Mapan, èbersè'è, èsapoè, sampè' kinclong aghâ' kassa'. Adâ' kotoran sama sakalè. Pon. Wa amanan lil khaifin, dan menjadi tempat yang aman bagi orang yang takut. Acarok è masjid ta' ollè, matè'na orèng è masjid ta' ollè. Dhâddhi mon bâdâ orèng yara, maso' ka masjid, salamet. Bâdâ lèndhu, maso' ka masjid, salamet. Kaulâ ghi' enga' 4 taon yang lalu, apa 5 taon yang lalu, Madhurâ pernah bâdâ lèndhu. Kol-pokol 2.30 malem, apa 3.30 kaloppaè kaulâ. Nèk malem Kemmis bâkto ghânèka. Lo, malem Jum'at, ya Allah, bânnya' orèng entar ka masjid, tako' lèndhu polè. Polana tadâ' lèndhuna, adâ' pas ta' entar ka masjid. Dhâddhi berarti ka masjid kèng polana tako' ka lèndhu. Ya pèndhânan tèmbhâng ta' entar sakalè. Dhâddhi mon terro berrâ', mon masjid panèka terro bânnya'a, ghâmpang carana. Dhâddhi ponapa? Sè tèghâl duwâ' napa jârèya sampèyan ta' bhuto ka mowana ghulâ, ghun bhuto ka sowara. Ta' bhender? Sè pentèng sowarana ghi' bâdâ, kèng enten bâdâ orèng bânnè din-dhâddhin nèka. Masjid nèka mon terro rammèya, ghâmpang carana, la umummaghi. Pengumuman sadhâjâ masyarakat Jelbuda. Èso'ona lèngghi ka masjid asholat berjamaah ka Masjid Al-Munir. Bân-sabbhân orèng bhâkal ngaollè 100.000. Bânnya' ta' bânnya'? Hah. Mon bâ' masjid kaju, insyaallah rempa'. Mon ta' ambruk, ya. Nèka para rabu, 100.000, mon sanèka. Otabâ sanèka para rabu. Torot, ta' napa, tan. Ollè bârâmpa mennit la? 40. Ollè 40 mennit, matè lampu. Ollè matè lampu. Ollè sabidhâk ter bânnè orèng, bâ' sè matè nèka. Ter ghi' lanjhâng omor. Kèng jân manis ghulâ ghi' mon tadâ' lampuna tè ghi. Èngghi. Acara rop-rop. Oh, dingngaghin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghin. Apa lagi? Dijadikan apa lagi? Rèksanè, mator. Ja'liha wahatan lil aminin, wa amanan lil khaifin, wa ta'liman lil muta'allimin. Parèngaghin, masjid nèka dhâddhiyaghin tempat ajhâr. Kaulâ tanya ka sampèyan, bâ' bâdâ'â rèng ngajhi Qur'an è masjid? Bâ' bâdâ'â rèng ngajhârin Qur'an è masjid? Bâ' bâdâ'â orèng ngajhâri kètab è masjid? Ghuru berarti memakmurkan masjid. Mangkèn nèka sèra sè mabâdâ? Masjid. Lèbât ta'mir. Nèka berarti sudah memakmurkan salah satu kemakmuran. Anapa? Karena malem mangkèn bâdâ pangajiân. Bâdâ rona. Dhâddhi ta'mir ka'dinto èkoca' ta'mir adalah petugas yang memakmurkan masjid. Dhâddhi, karena petugas yang memakmurkan masjid, nyarè cara dâ' remma masjid sè makmora. Insyaallah, mon masjid makmur, makè rejhekkè makmur. Bâ ghellâ' dâ' emma jârèya. Ajo rajân tèra' nang muar kènè. Ogo. Tèra' ghâllu rèya. Oh. Wis, kita lanjut. Dhâddhi, masjid ka'dinto para rabu bukan hanya untuk sholat, tapi juga ada proses belajar mengajar di masjid. Kenapa? Karena ilmu ka'dinto aropa'aghi warithna Ghustè Kanjeng. "Innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, innama warrasu al-ilma." Para nabi-nabi itu tidak pernah mewarisi uang, tapi nabi-nabi itu mewarisi ilmu. Dhâddhi malem mangkèn panèka, kita hadir è tempat ka'dinto aghâtèyaghin kawarisna Nabi Muhammad. Sholawat, bur-leburna Nabi Muhammad. Silaturrahim, bur-leburna Nabi Muhammad. Kaulâ bân sampèyan malem arè mangkèn aghâtèyaghin dâ' kawarisna Nabi Muhammad. Salalu ka'dinto para rabu aghâtèyaghin pa-ponapa sè èkaleburin bân sè èkalalampan sareng Nabi Muhammad. Semoga pekerjaan kita malam hari ini yang tidak seberapa dibandingkan perjuangan Kanjeng Nabi, malar moghâ dhâr dhâddhiyâ mèsemma Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâr dhâddhiyâ mabhungana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah, insyaallah. Terus, terakhir, karena bâdâ tello'. "Wa aktsiri min dzikrillah." Sènga'aghi, dhâbuna Kanjeng Nabi, wasiyat sè nomer tello', pabânnya' adzikir ka Allah. "Fa innaki la ta'tiyanna bi syai'in ahabbu ilaihi min dzikrillah." Kata Nabi, "Karena sampèyan nèka Ummu Anas, tadâ' sè palèng rèng-parèng, sè palèng èkaleburin sareng Allah, kecuali èmot dâ' kajunanèpon Allah." Ayo, noro'in kaulâ. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Polè. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Mon bâdâ kalimat fi kulli lamhatin wa nafasin, ghuru berarti maknana 72.000. 72.000. Sampèyan ghi' bhuru maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Berarti ghi' bhuru sampèyan sakalè maca padâ bân maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 72.000. Ghi' bhuru maca tello kalè sampèyan. Maknana, bhârengngaghi, bulâ nyambi kètab, kèng bâdâ è HP. Bâdâ kètab namanya An-Nujumiz Zahirah. Halaman 68. Èsebbhuttaghi. Dzikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah wa huwa bitsnaini wa sab'ina alfa tahlilatin, mempunyai nilai 72.000. Li'anna anfasabni Adam, karena nafasnya manusia itu arba'atun wa isyruna alfa nafasin. Jumlana nafas sè nyabâna na' potona Adam nèka bâdâ 24.000 nafas. Kèng ghulâ mon soro mètong dhibi', enten. Sè pentèng la bâdâ kètabbhâ. Ma' nyarè lako paghi' mètong. Pon. Wa lamahatuhu, dhinèng keddhebbhâ na' potona Adam nèka. Sampèyan sè ghellâ' keddhep, bitong jârèya. Samaniyatun wa arba'una lamhatan. Èngghi ka'dinto. Oh, samaniyatun wa arba'una alfi lamhatin. Èngghi ka'dinto 48.000 kalè. Dhâddhi mon èbitong jumlana, èngghi ka'dinto 72.000. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Berarti embiyan molaè ghellâ' maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 72.000 kalè. Per tong-settongnga maca ghi' buru 72. 72 kalè tello', bitong dhibi'. Ghulâ ta' mètong arèya pangajiân. Ma' nyarè alako. Mangkana padâ bân shalawat nariyah bâdâ kalimat fi kulli lamhatin. Ayo. Allahumma sholli kamilatan. Terus. Tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu وتقضى به الحوائج، وتنال به الرغائب، وحسن الخواتيم. بوجهه الكريم وعلى وصحبه. بعدد كل. Bâdâ kan? في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم. Padâ kèya. 72. Ghi' bhuru maca sakalèyan ollè 72. Mon maca tello kalè, berarti jumlana 215.000. Keren. Sampèyan ngoca', "Ma' modâ, Kèyaè." Saya ulang, "Ma' modâ, Kèyaè." Jhâ' nèka maca sakalèyan nilai 72.000. Itulah mahalnya ilmu. Paham? Nèka mahal èlmo, nèka larang èlmo. Dhâddhi mon ngajhi, andi' kunci. Mangkana nèka dhâbu, mon orèng lebur nyarè èlmo, berarti tao ka jhâlânna sowarghâ. Jhâ' rèng tao ka ci-koncina nga' nèka. Yâ, dhâddhi mon sè ta' toman ngajhi, dulâ ngabuk rèya tè. Bilâ sè ollèya 200.000? Empèyan ghi' bhuru bibir nang-tennang, ta' sampè' sariawan, la ollè 215.000. Siyah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ollè 215.000 polana maca tello kalè. في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك, polana maca shalawat nariyah, la ollè 72.000. Kèng jhâ' bitong malolo, lè ta' ènthèng. Marèn, wah, maca 1000 shalawat nariyah, 1000 kalè 72.000. Wah, bârâmpa jârèya, Kè? 7 juta bârâmpa jârèya? 7.200.000. Wah, ollè 7.200.000. Wah, kok ta' maca'a sakalè sataon. Arapa? Sèmpenan bânnya'. Ah, itulah salahnya orèng ènthèng. Dhâddhi, padâ-padâ ta' nyaman. Mon èkaandi' orèng sè napsona tèngghi, orèng andi' èlmo, pas èghâbây alasan ma' ènthèng. Tapè èkaandi' orèng sè ta' napsona tèngghi para rabu, andi' èlmo ka'dinto, èkaghâbây langkah-langkah bypass jalan cepat untuk menuju surga. Termasuk ka sowarghâ kabbhi. Allahumma sholli. تاما على سيدنا محمد الذي تنحل وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى بوجهه الكريم وآله وصحبه. كل معلوم لك. Kaulâ ghellâ' maca neng è kètab, bâdâ riwayat, ca'èpon, bahwa maca sakalèyan shalawat nariyah, faidana padâ bân maca 1000 shalawat. Berarti mon 1000 paghi' èkalè 72.000 polè, bârâmpa polè ghânèka? Lo bânnya' polè. Nèka cocok, yâ. Ca'-bâca'an nga' nèka, mon bâdâ nga' nèka cocok ka ca'-bâca'an akhir zaman, jhât polana akhir zaman bânnya' sè sengka. Sebagian kal-nakal nè maca nga' nèka nè cocok. Sèpa. Bâktona nyarè sè bâk nowan. Sakonè' kèng bâk essèna bâk padat sanèka. Kan seddhâ' nèng. Ghi napa bhunten? Ah, nèka pentingnga sampèyan ngajhi nèng Jamsil. Selamat bergabung kembali di pengajian-pengajian yang akan datang. Syah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Nèka adalah wasiat Rasulullah kepada Èngghi, nèka adalah wasiat kepada salah seorang sahabat yang perempuan ketika datang berziarah ka Ghustè Kanjeng Nabi, sowan, alhamdulillah, kita mangkèn nèka ampon lastarè ngajhi sèttong hadis, malar moghâ dhâddhi ilmu barokah, malar moghâ dhâddhi ilmu manfaat. Korang bân langkong nyo'on sapora, langsung du'a. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم وإحسانهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. فبشرنا وإياهم وبلغنا وإياهم وبالغنى إلى 120 سنة، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم وتبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى آلهم وصحبهم، وأن تغفر لنا ما مضى وتحفظنا فيما بقي. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.